Приготовился 24-й парень. Халмуратов Лавров, Стерлитамак, Мавлидинов Альберт, Сибай. Судейская бригада 24-й парень. Рефери Равиль Шафеев, боковые Ахмед Валеев, Ринат, Аркадюк Александр, Мусин Азамат. Судья секундометрист Джабраилов Казбек. Судья счетчик